Bayar song hai nong ni bay kaisa tong tok tok sa hotok kaisa panna song sa ka kotor ma khai thai hingke sak magat hellom melawo rok or thangai sini kan borok tak borok ni man jal bidal mani jok or thangai pai mano tai nai mano angke angkoyo chotro no obidro je nai tmai no kisa share khina bai tangai himake hakchani borok bo nugui sai mana mote ke drop or thangai jotono enjoy khai de amsuk no hambai.